To aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Si don marlitum, neli labangso vlogs neli channel lo, neli sitame ning duklo. Ajak dingklui pen neli nanglitum aphan video nangvanpipe lake neli sitame ning che-oilo. Non arjiding oilo, nanglitum aphan puthot neli channel kapareng thuji aphan. Lapen nanglitum aphan mesen langno dak pusitame video abang nangvanpi thuverpo. Si don marlitum non abangke neli non nanglitum thumbnail along kelang pen pusitame chinilo. Si labangso a-photo mate hala Dhorom Singh, lo Dhorom Arts di. Laso amonit abang neliphan nangke-art lo, commission art lo. Alangliphan neli ta chipulo. Chethangpik mati di. Amat neli ta pulo alangliphan, nang-art tha neliphan ta pulo, amat hala laso photo non neli nangpaklangpo, picture nangpilo. Laso photo abang neli pa-art lo lapen langmesen neliphan nang photo nangpathailo WhatsApp lo. Amat neli sitame non abang kachingthum namni si kedamlo lapen ke nanglitum sitame labangso video kecheng pen kejut nanglangdun to pusi ning the. And all these places that I go inside my head, try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time. So I will strive to be a better man, and I will die following my every plan. And you'll slowly fade away with time. Hello. Non abangke nelitum ha hem pen vangbom jo pu. Koka kedam arut lo, lapu bai Kheroni lo, lapu abang koka kedam arut lo, lapu koka kedam arut lo, koka nanti si dolo, lapu koka kedam arut si dolo, Langmepi, oh, alanglitum hem abangke Langmepi si dolo, amat Langmepi ansi nelitum kedam lo, kedampo, ingthum nampo. Non abang nangle-etlo jo, jirpo lo, ne jirpo lo, Dhorom Art lo. Jo, lahelo jo, kalang lagi, kardom. Kardom, kardom. Jo, chetong tang na bareng lo jo de, nini tali lo. Solo. Khobor paka po? Mesen na. Ai kali lo. Alanglitum hem lo lake. Kethe kere pulo tangte nelitum West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong si do-etlo. Nanglitum mo nangpita ning chibi no. Labangso video jongsi East Karbi Anglong asor lang no pulote. Dei. Ja, alanglitum la, alanglitum hem lalo. To, non abangke nelitum, alanglitum hem nanghumri pen nangle-ik chelo. Pu helo, kehai Dhorom Singh. Kardom, kardom. Lasi alangli men lapen, alangli mena le puthot ilitum aphan nangpachini pon na introduction no. Kardom, neli men Dhorom Singh, neli men ke ahokpet ke Dhorom Singh Rongphar. Neli West Karbi Anglong Kheroni Langmepi asor. Neli alanglitum nanghumri apot choro parpi. Alangliphan neli ke-art do, laso apot alangli nangkachingthum apot, neli hem nanghumri apot choro parpiklo, kardom. Non abangke neliphan dak neli photo nangpaklanglo, laso photo abang real abang neliphan nangpaklangji lapen unboxing ji pu pu alangli lo jo. Lapen neli ta chethek langmesen. Art thekpik, mane penang an atum aphan ke-art lo nanglitum aphan nangpaklang ponpo jo, neli ta ahem vangtut anlo. Jo, pu abang komat atum ne. Alangli alongsi ka-order lo labang ta, jo. Bandule labangso abangpi abangphu sitame chelang-iknon jo, neli video langlong pulo tangte. Langmepik jo, real ateng lo, nanglitum sitame chinglipiklo. Lapen labangke neli photo lo jo. Labang non neli cheponpo. Tham alam la neli photo pinak mati di. Lapen pu alangli ta la jo. Jo. Nangli sitame nangchingthum mo kehai, langmepik jo. Lapen dopik lang di, kehai di. Jo, labangke Kolonga asor tho. Chini nangnak di hai. Jo, nangli sitame nangchingthum mo. Hapit lo hem ta. Lapen ke labangke police di. Police Sangma lagi. Sangma. Sangma kehai lo jo. Dopik lang kaprek kaprek, alangli ke-art dopik lasi. Alangliphan neli nangchetong nong ning sampiklo. Neli mathalo, kecheng ahut dam neli mathalo, alangli ke helopik ahavar bon pelo ha, East Karbi Anglong le tinje le. Apa du ba dak, nelitum chete bok terai son lo dak. Kheroni lama Phelangpi ahavar dak, Langmepi. Middle Langmepi lo ma dak? Middle Langmepi lo. Middle si pu di. Nanghumri tame nanglitum ta neli dak Langmepi si do. Lasi nanglitum tame la non neli photo ke-art tame pik chinglipik an jo. Ya. Labangso photo ke-art langmesen. Pulo tangte nanglitum sitame order nangpo kehai lo. Contact number neli non nangpipo ladak display lo, ladak ateng. Lapu ako alangli a-contact number lo. Lasi ladak call ik non. Lasi nanglitum aphan nangpachinilo. Pu akehai Dhorom Sing Rongphar lo. Lasi ahirjume pidunlo nang ilitum Karbi Anglong arat kedo-an kachinghon pen ilitum ahirjume pidun ansose, pu mesen mephun me-et pen kapado long lapen koson lo puji ta, kaparthu bom ya, dei. La, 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 ahirjume nangpidun bom nangle ta, ilitum ko-an ma kepaphrang thekji aphan. Ano. Non abangke pu yo, neli labangso art abang receive ponpo mate nelitum dampo chepondetpo dei. Ya, tara ne, tara ne. Ponpo. Chepondetpo si jongsi nanglitum seme order itum pute me order tame alangli long. Lasi labangso video abang la-ansi ingtonpon ik kokpo. Dome thakme kurvangthu. Pu ahin alangli ahin pen kopuna pudini pudun. Na, na lo, un-an neliphan Karbi Anglong arat tang support duntha, neliphan aphrang nangjapon tha, un-an neli ta bor-i ponpo, la-ansi neli lam ington koklo. Japonpo. Bye bye.